Assalamualaikum bro, selamat datang kembali di channel saya Pal Freedom ya bro. Nah, yang waktu minggu lalu yang udah menonton part satunya, dan kali ini kita akan lanjut ke part 2 nya ya bro. Nah, yang belum nonton part satunya silahkan aja ditonton di sini ya bro, nah di sudut kanan atas. Nah, dan untuk yang udah nonton ya silahkan kita lanjutkan lagi ya bro. Nah, apalagi yang baru bergabung ya, yang belum subscribe silakan aja di subscribe ya bro. Nah, karena kan subscribe gratis ya bro. Nah, bagi teman-teman yang udah subscribe sangat terima kasih, apalagi yang udah mendukung channel saya sangat terima kasih, jempol 4 buat anda sekalian ya bro. Nah, oke, yang minggu lalu kita baru sampai pada pemasangan tangki. Nah, kita akan lanjutkan ini sampai di mana, ikuti aja terus, jangan kemana-mana. Terima kasih yang udah terus menonton. Nah, untuk penggunaan baterai sendiri saya tetap menggunakan original Yamaha ya bro, ya tipe YTZ6V lah, atau bisa dibilang ukuran 5 ampere. Ya walaupun cuma sekedar hanya dudukan baterai, tapi saya tetap menggunakan yang asli ya bro. Nah, jangan sampai baterai kita itu tidak ada pegangannya ya bro, atau holdernya bakalan getar itu bro kalau saat rabas. Jadi jangan lupa ya, setelah kita pasang holdernya kita baut kanan kiri dan kita kunci dengan kuat ya bro. Nah, ini tahu kan apa bro, ini kan spakbor belakang bro. Untuk kita pemilihan yang berwarna ya bro, misalnya selain putih sama hitam ya, kalau berwarna itu usahakan pilih yang original ya bro, supaya tidak pudar ya bro kalau terkena hujan panas gitu bro, dan lagi pula lebih tebal bahannya bro. Untuk swing arm sendiri ya bro, kita gunakan dulu sementara yang punya Kawasaki original ya bro. Nah, mana tahu nanti kita pengen upgrade pakai punya aluminium atau punya SE. Nah, nanti bakal kita kita review lah kalau ada bahannya bro. Nah, ini juga setelan rantai atau dibilang anting-anting ya, ini juga original, langsung saya chrome supaya lebih kelihatan bersih ya bro. Oke, kita lanjut ke pemasangan unit tracknya dulu ya bro, baru lanjut ke swing armnya. Jangan lupa unit tracknya juga dilumasi ya bro, supaya lancar lah subscribe nya gitu.
Nah ini juga pedal rem ya, pedal rem belakang original juga langsung saya chrome ya, supaya kelihatan bersih dan kinclong ya bro. Nah untuk penggunaan pot step depan saya menggunakan model SE ya bro. Jadi ini bukan original tapi memang ini model SE yang bentuk pijakannya itu dari logam ya bro. Nah ini juga banyak dijual ya bro di online lah bisa dibilang, dan harganya pun bervariasi ya bro. Dan yang ini adalah tutup baut swing arm ya bro. Nah ini kepunyaan punya Ninja sebenarnya, Kawasaki Ninja, tapi bisa juga digunakan untuk KLX juga. Pokoknya dimana ada baut saya lumasi dulu ya bro sebelum dipasang bautnya, karena supaya suatu saat dibuka itu nggak lengket ya bro, bautnya gampang lagi nggak bekarat ya. Nah ini tutup baut swing arm ini memang dari sononya udah chrome ya bro, memang ini kepunyaan Kawasaki Ninja ya, pas juga dipasang di KLX ya bro, jadi makin matching lah. Nah kini kita masuk pada pemasangan wheelset ya bro. Nah di sini saya menggunakan tromol ori yang langsung saya cat, karena memang dari sononya itu seperti nggak ada catnya ya bro, seperti warna logam biasa, jadi saya cat supaya cantik lah ya. Kemudian bagian bearing belakang juga udah saya double jadi 4. Nah dan ini bushing untuk menggantikan gearbox. Nah bagi yang belum tahu gimana prosesnya, ada di video saya yang sebelum-sebelumnya bro, bisa dicari bro kalau pengen tahu bagaimana prosesnya, karena saya udah nggak pakai speedometer jadi saya gunakan ini bro. Banyak tuh dijual di apa ya bro, variasi lah namanya. Nah untuk wheelset belakang itu sangat PNP ya bro, karena memang swing arm juga saya pakai KLX, wheelset juga KLX. Yang perlu penyesuaian itu di bagian depan ya bro, wheelset depan, karena menggunakan upside down CRF dan menggunakan
website KLX. Jadi di situ ada penyesuaiannya. Bagi yang belum nonton gimana cara prosesnya, itu ada video. Nah, itu dia di kanan atas ya bro, bisa disaksikan. Ya, kini kita masuk pada pemasangan spakbor depan. Dan untuk yang depan ini saya menggunakan model CRF 150 ya bro. Nah, juga papan nomor juga saya model CRF 250. Dan untuk pemasangan spakbor ini PNP ya bro, karena memang sama-sama kepunyaan CRF 150 ya bro. Nah, untuk pemasangan papan nomor ini udah saya bahas pada video-video sebelumnya ya bro. Oke, bisa dicari, bisa disaksikan ya videonya, karena di sana juga ada tutorial cara pembuatan bracketnya juga pada segitiga bawah CRF ya bro. Nah, bisa dicari bro, tonton untuk apa ya referensinya. Jadi setelah pemasangan dekal pada spakbor depan ini, dan sekian dulu ya bro video saya untuk part 2 ini ya bro. Dan maklum ya bro, karena durasi kita udah panjang banget ini bro. Nah, takutnya susah nanti saya nguploadnya bro, seperti saya bilang kemarin ya bro. Jadi jangan kemana-mana, yang udah nonton silakan diikuti terus channel saya, video saya maksudnya ya bro. Dan yang belum subscribe apalagi bro, dan kapan lagi, dan supaya tidak ketinggalan video yang part ketiganya ya bro. Nah, jika ada yang ingin dipertanyakan ya silakan aja tulis di komentar ya, mungkin saya jawab dan saya bantu ya bro.